Nasyama soman, pajupah usahita bani acara pamalas suhur, bani channel YouTube YKB Bahasa Simalungun. Paima ibogay hita, hatani Tuhan. Martonggo mahita, mangindo pambobayon ni tondoy na pasing. Martonggo mahita. Ham Tuhan na bata bapa nami. Sihol hanami manjalohon hata haguluhan na humbamu. Gokihama uhur pikiran nami. Ase persimada hanami bani hasitongan muin. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Bersama soman, renungan bata sadarion ibuat humbani buku renungan wasiat kekal. Aimana marjudul habagalon ni Tuhan. Maronjolan maay bani hatani Tuhan. Natar surat bani pesalmen bindu 20 siah. Janah nats nagabe pusat permenungan ta. Aima humbani ayat 5. Nama katahon. Sorani Jahobado mamonggolhon hayu ares. Naima Jahobado na mamonggolhon hayu ares ilibanon. Hita ganuban, onggado ibagas uhurta manggila na bata. Rata ni. Na ibagas pikiranta pitah mangingat bahasa Tuhan ay mapardiar layak. Tersentuh hita bani Tuhan perholong janah na basar. Tapi perlu botohonta bahasa Tuhan ay lang pitah pardiar layak hasa. Tapi rado homa iya manringis. Boy do homa manggila iya. Bani pesalmen 20 siah on. Ipatugah do pasal hajong-jongan ni nebata nalang pita damay songon alam na jengis. Tapi taridah do homa habagalon ni marhitay haba-haba na jengin. Taridah do homa habagalon ni nebata marhitay hayu na bagal na marumbak. Halimisan janah dolok songon na mosor. Boydo ipataridah Tuhan indiri ni marhitay halongangan. Langpitah bani logo na marombus. Tapi das do hubani haba-haba na doras. Boydo ipataridah Tuhanin holong ni. Langpitah bani idop ni uhur ni. Tapi marhitay ringis ni pe. Perlu do humaboto honta. Bahasa Tuhanin pe boydo manggila. Perlu do humapan nandayon tahubani Tuhan. Lang ibagas jenges ni holong. Tapi ibagas biar hubani. Biar hubani Tuhan patugahkon bahasa maningon hormat do hita hubani. Perlu adong ibagas pangarusion ta. Bahasa paroh ni Tuhan ay pelang pitah ibagas kelembutan. Tapi boy do marhiti na jangin, songon haba-haba. Marhiti pahara na boy, mambain gobir pe, perlu do ipa ahap-ahap hita. Asi boy ihap kun hita senaha bujur ni uhur ni, marhiti kelembutan ay. Lang sukup pitah makaholongi Tuhan, tapi perlu do homa sikap hormat hubade. Amin. Martonggo mahita. Terima kasih mabamu Tuhan. Bani hatamu na mangondol hon huban nami. Ase haganup na masa bani guluh nami. Age najenges age napait. Buy do ay gabi hitaymu nalaho mamasu-masu hanami. Terima kasih ma bani hatamuin. Ibagas Kristus Jesus. Martonggo hanami hubamu. Amin. Nasyama soman, sanay marenungan bata sadarion, ulang lupa hita like, subscribe, janah bagyo kita ma, hubani hasomanta. Ay marhiti na sonay, dumadihut kita manukoli horja pakabaran Injil pakon YKB. Tuhan ta Jesus Kristus ma, na mamasumasu hita kanupan. Horas.